En el principio solo existía el silencio. Un silencio profundo, frío y sin forma. Hasta que desde las entrañas del vacío nació el primer sonido. Una corriente, un soplo, una vibración en las aguas primordiales. Y allí, en el útero líquido del mundo, la vida comenzó a latir. Mucho antes de los árboles, antes de las aves, incluso antes del hombre, los océanos ya respiraban. Pero no te dejes engañar por la calma. Cada ola esconde conflictos, cada marea lleva consigo historias de renacimiento y destrucción. Hay gritos atrapados en el abismo, llamados que cruzan continentes, cantos de criaturas que quizás jamás veremos, y alertas de un planeta que intenta en vano ser escuchado. Porque detrás de la belleza azul existe un drama continuo, una danza entre la creación y el colapso. Y hoy vamos a escuchar ese mundo olvidado. Bienvenido al silencio profundo, los gritos que el océano esconde. Frente a nosotros se alza el océano más grande del planeta, el Pacífico. Con más de 168 millones de kilómetros cuadrados, domina un tercio de la superficie terrestre. Sus aguas tocan todos los continentes, abrazando desde las Américas hasta Asia, desde Oceanía hasta Australia. Es un reino colosal, donde los valles sumergidos superan a los cañones terrestres y montañas ocultas compiten en altura con los picos más altos del mundo. En el fondo del Pacífico descansa la Fosa de las Marianas, el punto más profundo de la Tierra, un abismo que se sumerge casi 11.000 metros bajo la superficie, tan inexplorado como los confines del espacio. A su alrededor, el temido anillo de fuego traza un círculo de tensión. Volcanes activos, terremotos y tsunamis esculpen constantemente el territorio submarino. Pero esa furia también es generadora. Nuevas islas emergen, forjadas por el fuego y las cenizas, creando hábitats únicos donde la vida vuelve a comenzar. Esparcidas como esmeraldas sobre el azul infinito, más de 25.000 islas habitan el Pacífico, algunas inmensas, como Japón o Nueva Guinea. Otras, pequeñas franjas de arena rodeadas de corales. Pero todas guardan historias. Pueblos ancestrales cruzaron este océano hace miles de años, guiados solo por las estrellas y los vientos. Crearon civilizaciones moldeadas por el agua, culturas que aún hoy viven con el océano en el corazón. En las aguas cristalinas y en los abismos insondables, una criatura monumental se desliza con elegancia y poder. La ballena azul, el ser vivo más grande que jamás haya existido en el planeta.
más grande que cualquier dinosaurio, más grande que cualquier animal terrestre conocido. Una hembra adulta puede alcanzar los 30 metros de largo, el equivalente a 3 autobuses escolares. Su corazón pesa tanto como un automóvil pequeño, y sus arterias son lo suficientemente anchas como para que un niño pueda arrastrarse dentro de ellas. Este gigante no impresiona solo por su tamaño. Sus pulmones pueden contener hasta 5.000 litros de aire. Con cada respiración, renueva el 90% del oxígeno en su cuerpo. Eficiencia absoluta. Y aún así, su dieta se basa en seres microscópicos. Krill, pequeños crustáceos que se agrupan en masas densas. Con sus barbas filtradoras, la ballena azul traga toneladas de agua al día y retiene los diminutos organismos que le dan energía. Durante la temporada de alimentación, consume hasta 4 toneladas diarias. A pesar de su tamaño, es una viajera solitaria, pero su voz atraviesa océanos. Utilizando sonidos de baja frecuencia, la ballena se comunica con otros individuos a cientos de kilómetros de distancia. Estos cantos no son solo llamados, son mapas. Guías acústicas en jornadas migratorias entre zonas de alimentación y reproducción. El Pacífico es su santuario. Allí se alimenta a lo largo de la costa de California, la Antártida y el Pacífico Sur. Pero cuando el verano se va, parte, rumbo a las cálidas aguas tropicales. Las crías ya nacen inmensas, 7 metros de largo, 3 toneladas de puro potencial. En los primeros meses consumen hasta 400 litros de leche al día. Nutrición, crecimiento y supervivencia. Porque en el océano ser pequeño es ser vulnerable y crecer es una carrera contra el tiempo. La ballena azul es la personificación de la grandeza del océano, una fuerza inmensa, silenciosa, majestuosa y aún así frágil frente al mundo que estamos moldeando. Si la ballena azul es la inmensidad en movimiento, el delfín es la danza refinada del océano. Entre las olas se mueve con gracia, velocidad y estrategia. No solo nada, interpreta el mar como si fuera parte de él. Con hasta 4 metros de largo, su silueta aerodinámica está diseñada para cortar el agua con precisión. Su musculatura potente lo impulsa a velocidades impresionantes, alcanzando los 50 kilómetros por hora. En la punta del hocico, dientes afilados capturan peces con una rapidez quirúrgica, pero es en la mente donde el delfín revela su verdadero poder. Su espiráculo en la parte superior de la cabeza
le permite respirar de forma coordinada con cada salto y zambullida. Cada suspiro está milimétricamente planeado. Nada es casualidad. Explorador nato, recorre desde costas poco profundas hasta los límites del mar abierto. En cada entorno, descubre nuevos desafíos, se adapta, aprende. En grupo revela su genialidad. Los delfines cazan en sintonía, rodean bancos de peces, crean barreras de burbujas y se turnan en ataques precisos. Viven en grupos sociales cohesionados. Los silbidos personalizados funcionan como nombres propios. Los chasquidos sirven para la ecolocalización. Es un lenguaje rico, emocional y complejo. Cada sonido lleva información, intención e identidad. En las aguas del Pacífico, el delfín es el alma juguetona de la inteligencia marina. No solo sobrevive, crea lazos, inventa estrategias, domina territorios. Es un artista de las corrientes. Entre los arrecifes coloridos y vibrantes del Pacífico, un pequeño rebelde vive protegido entre tentáculos peligrosos. El pez payaso. Con apenas 10 a 18 centímetros, se impone con colores vibrantes. Naranja intenso, franjas blancas y detalles negros delinean un cuerpo que parece gritar presencia. Y aún así, allí, en el corazón de la anémona de mar, encuentra refugio. Esta alianza entre el pez y su morada es una de las asociaciones más simbióticas de la naturaleza. Los tentáculos de la anémona queman y ahuyentan a los depredadores, pero el pez payaso es inmune gracias a una capa especial de moco que recubre su piel. No solo vive entre el peligro, lo transforma en hogar. Navega con agilidad entre los tentáculos, se alimenta de algas, pequeños crustáceos y restos de comida. Y su presencia, a su vez, beneficia a la anémona, manteniéndola limpia y activa. Pero lo que impresiona aún más es la estructura social dentro de este diminuto imperio. Cada anémona alberga un grupo liderado por una sola hembra dominante, la más grande y agresiva. El macho reproductor la acompaña cuidando de los huevos con dedicación. Y si la hembra muere, el macho se transforma. Literalmente, cambia de sexo y asume el control del grupo. En este mundo microscópico, la supervivencia exige flexibilidad, estrategia y valentía. El pez payaso es pequeño, pero su historia es gigantesca. Incluso frente a la inmensidad azul y las amenazas constantes, no retrocede. Desafía el flujo de las corrientes, protege su colonia y lucha por cada centímetro de su territorio. Sus movimientos son rápidos, casi danzantes, como si flotara entre los peligros con naturalidad. Es un guerrero camuflado, que vive entre espinas que para muchos significan la muerte.
Durante la época de reproducción, limpia una roca cercana y la prepara para recibir cientos de huevos. Allí, vigila, ventila el agua y elimina cualquier impureza. Un padre incansable en su misión. Y cuando nacen las crías, son lanzadas al océano para enfrentar lo desconocido. La mayoría jamás regresa, pero los que sobreviven saben a dónde volver. Saben que entre los tentáculos de la anémona existe un hogar, un refugio y un legado. En el extremo sur del Pacífico, la inmensidad azul comienza a disolverse. La luz se vuelve pálida. Las aguas oscuras encuentran un nuevo elemento, el hielo. Es allí, en la frontera entre dos mundos, donde comienza la travesía hacia uno de los lugares más inhóspitos de la Tierra, donde el mar respira en silencio y el frío dicta las reglas. Hemos llegado al Océano Antártico. En el extremo sur del Pacífico, donde el mundo parece inclinarse ante el infinito, la inmensidad azul comienza a disolverse. Las olas se calman, como si susurraran un presagio. La luz, antes intensa, se vuelve pálida, filtrada por nubes heladas que danzan al ritmo de los vientos polares. Las aguas, antes solo frías, ahora se oscurecen. Y entonces surge un nuevo elemento, el hielo. Fragmentos flotantes aparecen en el horizonte, como centinelas blancos anunciando la llegada a un reino prohibido. Cristales congelados cubren la superficie del océano, crujiendo bajo el peso del silencio. Es allí, en la delicada frontera entre dos mundos, el líquido y el sólido, el azul profundo y el blanco absoluto, donde comienza la travesía hacia uno de los lugares más inhóspitos de la Tierra. Aquí el mar respira en silencio. Las olas susurran historias antiguas, ocultas bajo kilómetros de hielo. El frío no es solo una sensación, es una fuerza, un soberano absoluto que dicta todas las reglas. No hay misericordia, no hay tregua. Todo lo que vive aquí debe inclinarse ante él o desaparecer. Hemos llegado al Océano Antártico, un vasto desierto helado donde la vida desafía lo imposible y el planeta revela su lado más austero y más sublime. Las aves enfrentan vientos cortantes, las focas buscan grietas en el hielo para poder respirar, y las ballenas, en silencio, cruzan abismos insondables en busca de alimento. Cada criatura aquí es un milagro en movimiento. Un soplo de resistencia donde todo dice no, y aún en la inmensidad blanca hay pulsos de vida, corazones que laten contra el frío, ojos que ven a través de la niebla, cuerpos que se deslizan, se sumergen y persisten, porque incluso en el fin del mundo, la vida insiste. Del hielo brotan pasos torpes, y en las aguas frías se dibuja un ballet perfecto. Son los pingüinos, los verdaderos embajadores del sur.
Con sus cuerpos hidrodinámicos y alas transformadas en remos, se deslizan por las aguas como flechas vivas. Pueden alcanzar velocidades de hasta 30 kilómetros por hora. Se sumergen a más de 500 metros de profundidad y permanecen bajo el agua hasta 20 minutos en busca de alimento. Por fuera, plumas densas e impermeables. Por dentro, una capa suave que retiene el calor. Hasta sus patas tienen una circulación especial que impide la congelación. Cada detalle es una adaptación a lo imposible. Cazan krill, pequeños peces y calamares. Se mueven en grupos, sumergiéndose en sincronía y regresando al hielo para alimentar a sus crías hambrientas. El ciclo de la vida es intenso. Durante el invierno forman colonias inmensas. Los huevos son incubados en el rigor del frío y las crías nacen con el verano, listas para zambullirse en la vastedad que las espera. En tierra, caminan como obreros incansables. En el mar son pura poesía en movimiento. Y cuando el peligro acecha, como las focas leopardo o las orcas, no dudan. Saltan en masa, creando confusión, protección y esperanza. Cada zambullida es un riesgo, pero también una promesa, la de que la vida continuará. Se comunican con gritos agudos, reconociendo a sus parejas entre miles. Y aún en la tormenta, mantienen el orden, el calor y la unión. Son padres dedicados, compañeros fieles, navegantes instintivos. Y frente al frío extremo, bailan. Bailan para sobrevivir. Bailan para vivir. Bailan porque el hielo para ellos es un escenario. Mientras los pingüinos dominan en número, otro habitante se mueve con un silencio letal: las focas. Criaturas moldeadas por millones de años de evolución, viven entre dos mundos, el hielo y el océano. Cuerpos musculosos cubiertos por una gruesa capa de grasa que calienta, protege y almacena energía. Aletas poderosas las impulsan con agilidad. Sus ojos grandes captan la luz en condiciones casi invisibles, y sus bigotes, hipersensibles, detectan las más mínimas vibraciones en el agua. Son buceadoras impresionantes. Algunas alcanzan más de 600 metros de profundidad y aguantan la respiración durante 15 minutos. Localizan presas incluso en la oscuridad absoluta. Las madres dan a luz sobre el hielo y durante las primeras semanas amamantan con una leche tan rica en grasa que duplica el peso de las crías en pocos días. Algunas especies, como la foca leopardo, son depredadoras temidas, cazan pingüinos e incluso otras focas más pequeñas. Otras perforan agujeros en el hielo para respirar, permaneciendo sumergidas durante largos periodos. Discretas, feroces y adaptadas al extremo, las focas son señoras del silencio. Se mueven como sombras bajo la superficie, casi invisibles, hasta que el ataque ocurre. Cuando emergen, lo hacen con precisión quirúrgica, sin desperdicio, sin vacilación. Son cazadoras solitarias, estrategas del frío. En tierra, descansan en grupos compactos, compartiendo calor y vigilancia.
pero en el agua son depredadoras absolutas. Algunas vocalizan sonidos guturales para comunicarse bajo el hielo. Otras emiten chasquidos y silbidos, sonidos que cruzan el abismo antártico como ecos de un mundo oculto. Son guardianas del abismo helado, silenciosas, letales e invisibles, conocen cada corriente, cada grieta, cada sombra del océano blanco. Y donde hay silencio absoluto, allí reinan, no por fuerza bruta, sino por astucia, precisión y dominio de lo invisible. Porque en la Antártida, hasta el silencio tiene depredadores, y esos depredadores no rugen, ellos esperan, observan, y cuando atacan, lo hacen como el propio hielo, fríos, certeros, inevitables. En un mundo donde el sonido es raro, el peligro resuena en la ausencia. Y las focas, señoras de ese vacío, recuerdan a todos que en el extremo sur del planeta, hasta el silencio puede matar. Pero cuando el hielo cruje y el mar se abre, surge la presencia más dominante de las aguas heladas, la orca. También llamada ballena asesina, es la inteligencia vestida de fuerza. Con hasta 9 metros de largo y más de 5 toneladas, su cuerpo blanco y negro es inconfundible. La aleta dorsal de los machos puede alcanzar los 2 metros de altura, un símbolo de poder visible a grandes distancias. Las orcas viven en grupos familiares altamente organizados. Pueden contar con hasta 40 individuos. Cada grupo posee un lenguaje propio, un conjunto de sonidos que funciona como una identidad acústica. Cooperan en las cacerías, utilizando estrategias sofisticadas. Una de sus técnicas más asombrosas es crear olas sincronizadas para derribar presas sobre el hielo. Observan, esperan, calculan. Sus objetivos van desde peces y focas hasta crías de otras ballenas. Nada escapa a la inteligencia de una orca hambrienta. Son cazadoras sociales, exploradoras y, sobre todo, adaptables. En el reino gélido de la Antártida, las orcas no solo sobreviven, ellas dominan. Son estrategas del océano, capaces de comunicarse a kilómetros de distancia. Aprenden observando, enseñan sus tácticas a las siguientes generaciones, y cada grupo tiene su propia cultura, costumbres que se transmiten de madre a hija, como un legado invisible. Migran por miles de kilómetros, siguiendo las rutas de los vientos y de sus presas. Pueden rodear una colonia entera de focas y atacar con precisión milimétrica. Sus ojos analizan, sus mentes planean. Son depredadoras de élite, no por instinto bruto, sino por razonamiento. En el silencio glacial, cuando todo parece detenido, las orcas cambian las reglas. No son solo parte del ecosistema, son la fuerza que lo reorganiza. A medida que dejamos atrás el hielo, las aguas cobran color y ritmo. Las corrientes del sur cruzan fronteras invisibles, llevando nutrientes, historias y vida. Es aquí donde el océano Antártico da paso al poderoso Atlántico.
Con más de 106 millones de kilómetros cuadrados, el Atlántico es el segundo océano más grande del planeta, pero su importancia va más allá de su tamaño. Es un puente líquido, une continentes, regula el clima y mueve las mareas de la historia humana. Sus corrientes, como la del Golfo y la de Canarias, forman una red que distribuye calor y vida. Del Ecuador a los polos, las aguas se alternan entre tibias y gélidas, tranquilas y salvajes. Sus profundidades aún esconden misterios insondables, abismos que descienden más allá de lo que el Everest se eleva. En sus orillas nacieron civilizaciones, y en él, criaturas milenarias aún siguen sus caminos ancestrales. Cachalotes trazan sus rutas silenciosas por las zonas abisales. Cardúmenes de sardinas danzan al ritmo de las corrientes, atrayendo depredadores en banquetes coreografiados. Tiburones patrullan sus vastedades con una elegancia letal. Y en las regiones costeras, manglares, estuarios y arrecifes se transforman en viveros palpitantes de vida. El Atlántico no es solo un océano, es un vínculo entre mundos. Una corriente viva que conecta el pasado, el presente y lo que aún está por venir. Y al navegar por sus aguas, el planeta respira, late, vive. Es en el Atlántico donde el sonido de las tormentas resuena con más fuerza, donde las corrientes de superficie y profundidad se entrelazan en un ballet invisible. Es allí donde las especies se cruzan, se pierden, se reinventan. Donde el mar cuenta historias que los vientos esparcen por las costas de 3 continentes. Es un océano que no duerme, observa, transforma y guía, y como un corazón líquido del planeta, nunca deja de latir. En el silencio de una playa iluminada por la luna, ocurre el milagro. Cientos de huevos eclosionan al mismo tiempo. Pequeñas tortugas rompen la arena y corren hacia el mar. Su primera carrera, su primera lucha. Así comienza el viaje de la tortuga verde, una nadadora ancestral, hecha de resistencia, paciencia e instinto. Durante años viajará sola, llevada por corrientes invisibles. Su cuerpo es una obra de ingeniería natural, un caparazón que puede medir más de 1 metro, funcionando como escudo y ala hidrodinámica. Cruza miles de kilómetros sin descanso, guiada por el magnetismo de la Tierra y por los recuerdos del lugar donde nació. Cuando alcanza la madurez, regresa. Vuelve a la misma playa donde nació para dar continuidad al ciclo. Un viaje que puede durar 20, 30, hasta 40 años. En el Atlántico, las tortugas no pertenecen a un solo lugar. Pertenecen a todos los lugares. Se desplazan entre zonas tropicales y templadas, encontrando alimento en praderas marinas,
y descanso en costas protegidas. Son el símbolo de un océano que nunca duerme, que late en ciclos milenarios. Al nadar, sus patas se transforman en alas silenciosas. Cada movimiento es ligero, casi coreografiado, como si el mar la reconociera. Son viajeras solitarias, pero conectadas con todo, con los vientos, las mareas, la gravedad. Enfrentan depredadores, tormentas y plásticos flotantes, y aún así, continúan. Su mirada lleva la memoria de los continentes, su caparazón, las marcas del tiempo, y cuando emergen para respirar, es como si el propio océano tomara aliento, porque donde hay una tortuga, hay continuidad, hay persistencia, hay esperanza. Y en las mismas aguas donde la tortuga se desliza, una sombra silenciosa se mueve con precisión absoluta. El tiburón blanco, con hasta 6 metros de largo y más de 2 toneladas de músculos y acero biológico, está hecho para cazar. Su cuerpo en forma de torpedo lo impulsa a más de 50 kilómetros por hora. Sus ojos oscuros captan movimientos mínimos y sus sensores detectan el latido del corazón de una presa oculta. No se apresura, observa, espera, y cuando ataca, todo se reduce a segundos. Sus presas favoritas, focas, leones marinos, peces grandes. Cada diente, aserrado, afilado, regenerable, es una hoja viva. Pero el tiburón blanco no es solo fuerza, es eficiencia. Cada movimiento está calculado, cada aproximación medida. No desperdicia energía, la domina. Desde el litoral de Brasil hasta las frías aguas de América del Norte y Europa, sigue rutas invisibles. Es un viajero solitario, un depredador que conoce cada corriente como si fuera parte de sí mismo. Y cuando salta fuera del agua, en un ataque explosivo y aéreo, todo el océano parece contener el aliento. Es la fusión entre brutalidad y belleza, entre el instinto y la perfección. Nada es aleatorio, todo es letal, y aunque temido, el tiburón blanco es vital. Mantiene el equilibrio de los mares, regula poblaciones, moldea los ecosistemas. Porque donde él nada, el océano guarda silencio. Y en ese silencio reina el fantasma de las profundidades. No necesita ser visto para ser sentido. Su presencia altera el comportamiento de todo el ecosistema. Los peces cambian de rumbo. Las focas quedan inmóviles. Hasta las olas parecen respetar su paso. Y aún así, es un ser amenazado. La caza indiscriminada, las redes fantasmas y la incomprensión humana ponen en riesgo su existencia milenaria. Una ironía cruel, temido por muchos, pero comprendido por pocos. Porque el verdadero monstruo no siempre es el que nada en las profundidades, sino el que observa desde la superficie. En el extremo norte del planeta
donde la noche dura meses y el día parece eterno, se encuentra el más pequeño, y quizás el más vulnerable, de los océanos, el Ártico. Rodeado por continentes y limitado por márgenes helados, sus aguas son de las más frías del planeta. Pero la alta salinidad impide su congelación total. Incluso en medio del hielo, la vida resiste. Una cadena montañosa sumergida divide el Ártico en dos grandes cuencas. Y aunque es el más superficial de los océanos, sus profundidades esconden formas y flujos que interactúan con el Atlántico y el Pacífico. El Ártico es un vínculo. En verano el sol no se pone, iluminando el hielo con un brillo eterno. En invierno la oscuridad domina, transformando el mar en un reino silencioso de sombras. Y cuando la luz regresa, trae consigo una celebración única: las auroras boreales, el cielo pintado como si el propio océano estuviera cantando. Ballenas beluga cruzan las aguas heladas, comunicándose con sonidos que resuenan como música submarina. Narvales, los unicornios del mar, se deslizan entre bloques de hielo con sus largos cuernos en espiral. Focas anilladas emergen para respirar por diminutas aberturas en el hielo, siempre alertas al peligro. Y sobre la superficie, osos polares patrullan el desierto blanco en busca de alimento. El Ártico es silencio y movimiento, fragilidad y poder. Es un santuario que moldea el clima global, aun estando tan distante de la mayoría de los ojos humanos. Y ahora, más que nunca, su equilibrio pende de un hilo. Lo que ocurre aquí resuena en todo el planeta. Entre los campos de hielo flotante, un fantasma blanco camina con precisión: el oso polar. Uno de los mayores depredadores terrestres del mundo. Los machos pueden alcanzar los 2,5 metros de largo y pesar más de 700 kilos. Su pelaje, que parece blanco, en realidad es translúcido, y bajo él, una piel negra que absorbe el calor del sol. Una gruesa capa de grasa lo aísla del frío extremo. Sus patas, anchas y circulares, funcionan como raquetas naturales, distribuyendo el peso y evitando que se hunda en el hielo delgado. Garras afiladas le aseguran tracción y una precisión letal. Pero es en el olfato donde reside su arma más poderosa. Puede detectar una foca a más de 2 kilómetros de distancia, incluso bajo el hielo. Cazador solitario, recorre cientos de kilómetros en busca de alimento. Espera durante horas junto a agujeros de respiración, donde las focas emergen para tomar aire. Una sola foca puede alimentarlo durante días. Con la llegada del verano migra hacia las costas e islas, explorando nuevas rutas. Está guiado por la memoria, el instinto y la supervivencia. Pero cada año, su travesía se vuelve más difícil. El hielo se derrite antes, las distancias se alargan, la caza escasea,
Y un depredador que siempre dominó el blanco, ahora enfrenta lo invisible, el calentamiento. El Ártico está cambiando, y el oso polar siente cada grieta, cada ausencia. Aún así, continúa, porque mientras haya hielo, habrá esperanza, y mientras haya esperanza, él seguirá caminando, solemne, silencioso, inmortal. Él no lucha solo contra el frío, ahora enfrenta a un enemigo que no puede ver, el tiempo. Cada estación trae menos hielo, menos presas, menos tierra firme bajo sus patas, y aún así no se rinde. Porque el oso polar no conoce la palabra rendición. Nació para resistir, para reinar sobre el blanco, para sobrevivir donde casi nada más sobrevive. Su mirada atraviesa la niebla como si buscara el pasado o presentiera el futuro, un símbolo viviente de un mundo en transformación. Y mientras camina, solitario sobre las placas que se derriten, el planeta observa y reflexiona. En las regiones costeras del Ártico, otro gigante domina las rocas mojadas, el león marino. Los machos pueden alcanzar 1 tonelada y casi 3 metros de largo. Las hembras, más pequeñas, pesan en promedio 350 kilos. Su piel gruesa brilla bajo la luz pálida como una armadura viva. A diferencia de la mayoría de los mamíferos marinos, el león marino también camina en tierra. Sus poderosas aletas le sirven tanto para nadar como para moverse con agilidad entre rocas resbaladizas. Viven en colonias ruidosas, organizadas por jerarquías feroces. Los machos dominantes defienden su territorio con poderosos rugidos y batallas intensas. Las hembras cuidan de las crías, descansan y se preparan para regresar al mar. Sus sonidos, toques, rugidos, movimientos, forman un lenguaje social. Pero incluso entre tantos, el león marino es un superviviente solitario cuando se sumerge. Caza peces, calamares y crustáceos en aguas frías y profundas. Cada inmersión es una danza entre la necesidad y el riesgo. Allá abajo, debe enfrentarse a la presión de las aguas y a la presencia de depredadores como las orcas. Sus bigotes vibran con cada corriente, detectando presas invisibles en la oscuridad. Sus ojos se adaptan rápidamente a la baja luminosidad, revelando un mundo silencioso y denso. Y al emerger, suelta un chorro de vapor, como si el mar respirara a través de él. En el hielo reposa, en el agua se transforma. Es fuerza, velocidad y estrategia reunidas en un solo cuerpo. El león marino es el guardián de los bordes del Ártico, firme en tierra, ágil en el mar, y su presencia recuerda que incluso en las regiones más remotas, la vida alza la voz y resiste. Deslizándose bajo el brillo del sol,
aparece el pez más grande del mundo, el tiburón ballena. Una presencia inmensa, pero pacífica. Con hasta 12 metros de largo y leyendas que hablan de 18, pesa toneladas, pero se mueve con serenidad. Su piel está cubierta de manchas claras, como un cielo submarino estrellado. Y a pesar de su boca gigantesca, no caza, no muerde, no devora. Es un filtrador. Nada con la boca abierta, capturando plancton, larvas y pequeños crustáceos con estructuras especiales en las branquias. Filtra miles de litros de agua por hora. Lento, majestoso e inofensivo. Nada em harmonia com mergulhadores, barcos e cardumes. Habita águas quentes e claras, como as da costa de Moçambique, das Maldivas e dos recifes australianos. É o símbolo da paz no coração selvagem do oceano. Su mirada tranquila revela la sabiduría de quien ya ha cruzado continentes. Nada sin prisa, guiado por el instinto y por la luz. Atraviesa el Índico como un monje de las aguas tropicales, silencioso, inmenso, inolvidable. Donde pasa, el océano parece respirar más despacio. Entre los arrecifes multicolores del Índico se desliza una criatura hipnotizante, el pez león. Con unos 40 centímetros de largo, combina belleza y letalidad como pocos. Rayas vívidas y espinas largas componen un aspecto teatral, pero esas espinas están llenas de veneno, una defensa eficaz contra depredadores y un arma fatal para sus presas. Caza lentamente, con elegancia, acercándose sin llamar la atención. Cuando está lo suficientemente cerca, abre sus aletas como un abanico, bloqueando la ruta de escape. Y entonces, ataca. A pesar de su tamaño, es un depredador implacable y en algunos lugares una especie invasora que amenaza el equilibrio de arrecifes enteros. Es la prueba de que, incluso en el paraíso, existen peligros ocultos. Y que la belleza a veces no es más que una trampa bien construida. Donde se expande la diversidad desaparece. Pocos peces escapan de su hambre. Y con pocos depredadores naturales, reina sin resistencia. Un invasor silencioso, que transforma jardines submarinos en desiertos vivos. En los océanos del mundo, cada corriente tiene un origen, cada criatura una función, cada sonido una historia. Conectan mundos, moldean climas, crean hábitats, sostienen la vida tal como la conocemos, y a pesar de su poder, de su belleza, son frágiles, están cambiando, están clamando. El grito puede no ser escuchado, pero está ahí, en las mareas que se levantan, en las voces que se apagan, en las especies que resisten. Porque los océanos no son solo agua, son espejos de nuestro futuro.
Si este viaje tocó algo dentro de ti, si crees que preservar el azul del mundo es preservarnos a nosotros mismos, suscríbete a nuestro canal, comparte este mensaje. Juntos, podemos hacer que esta voz resuene más allá de las olas. Aquí cada video es un tributo a la vida, y la verdadera fuerza es compartir la belleza del mundo natural. Nos vemos en la próxima travesía.